Buonasera a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, sono Matenitira8 Ed oggi siamo in un nuovo video di Rocket League con Blade Power Supreme Allora ragazzi, siamo di nuovo qui Vai Andiamo Siamo di nuovo qui con, aspettate Con Jessica Eccola Eccola lì Jessica Ehm Insomma ragazzi, stiamo diventando sempre più potenti Oramai sempre più forti, invincibili Oh Eccoci, ho detto forti Ho detto forti e invincibili E hanno segnato, vabbè fanculo Nella scorsa partita abbiamo spaccato Vabbè tanto è un gol, dai Tanto è un gol solo, lo recuperiamo subito Perché se non recuperiamo il gol Non c'è nessuno Olè, bomb Mamma mia Allora raga Allora E Jessica è rotta in culo ragazzi No, non l'ho fatto No, ma Jessica è proprio rotta in culo L'ho scritto Ma non lo riscrivo, dai Vabbè Per no, quelli di là lo censurano sempre, capi? Quindi non l'ho scritto Comunque è sempre rotta in culo Perché quando Jessica deve stare con noi Non deve stare con gli altri Oddio Madonna Sto facendo dei turbo Cioè ho spiegato un turbo da 100 C'è una cagata Vai via Fanculo a tutti Stronzi Ed erete Maternity Goal Wow, grande assist Grande Cioè lì ho preso il turbo Là E ho fatto proprio Bam Fanculo Fatto bene Fatto bene Dai che ce la facciamo Abbiamo recuperato già un gol Ok Oddio Ma tanto Teniamo il portiere a porta Sì, ci sta qualcuno Ma è rimasto FK quello però Sta fermo Stiamo giocando solo noi due Si vede che vuole Vuole fare il portiere Andiamo, andiamo, andiamo Vai Oddio Ma hanno proprio sputtanato Oddio Oddio, oddio, oddio Vai E lo sapevo che Aveva abbandonato la partita Bam Vai No Ok Hai visto che ha scritto Quello dopo Curader Ha detto Oh mio Dio Si è impressionato Dalla forza del camion Con doppio turbo Bam Oddio Mamma mia Grande rete Mamma mia C'è un gol lungo Lungo come quello di Rocco Sto gol Mamma mia Mamma mia È un gol splendido Ok raga Ho fatto la doppietta Ho fatto la doppietta oggi Sarà una giornata speciale No Non mi dire Se facevo il gol da centrocampo C'era Oddio Vederete È tripletta Non si ferma più Ma Danny Oggi proprio Non mi voglio fermare Non intendo proprio fermarmi Raga 3 a 2 Vai Dai ce la possiamo Cioè siamo Siamo troppo forti Troppo Ok andiamo Ok andiamo raga Jessica è rotta in culo No Hollywood Ah Ah No Mannaccia Hollywood Tutta colpa tua Perché Che me l'ha passata a fare Raga Guardate Me l'ha passata Così Prova a dire Fagli fare il gol Ok dai Facciamo un altro gol Uno Madonna Santa Vai ragazzi Vai Vado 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 Ci sei Ci sei Blade No Non tenevo neanche Neanche a me Ecco ora Lo tengo A mille Lo tengo La levo via Fanculo Fanculo Non ve lo faccio fare Ah Fanculo tutto Mamma mia La spazza Vai Metti da dentro Metti da dentro No Mannaccia Ecco qui Grande Hollywood C'è grande Hollywood Ha fatto un bel gol C'è grande Complimenti Hollywood Good game Bam Ok Ho fatto una tripletta Io Quindi Hollywood Bam Ok via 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 Stambo No Mannaccia Ok via Via Mamma mia Stavo volando Faccio I titanic Dai Un'a Inretromarcia No Oddio Ho Acchiappato Il turbo A go Go Ok Vai Oddio Oggi Non è giornata No Oggi Ci siamo Scambiati Perché tu sei Più forte Di me Quindi No Che hai parato Pezzente Di merda Mamma Vi faccio Esplodere Fa un culo No Stavo per fare Goal Cazzo Mamma mia L'ho sfiorata Mamma mia Parata Proprio Grandi Parata Epicissima Andiamo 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 Vai Andiamo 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 Delle Delle ruote Fighissime Ah Figo Semilucido Allora Ragazzi Io direi Che per Quest'altro Episodio Di Rocket League È tutto Un abbraccio Da Blade Power E da E da Materni Tira Ciao Ciao Un abbraccio E da Radio